hetan fatin ona, lae? Sira-ne'e liur ba liur. Dada kolega sira, ita kontinua ita-nia atividade, konferénsia ba imprensa ohin no kraik. Ita-boot sira-nia oin iha ona doutora Odete, portavós da instituisaun nian, ke atualiza, depois ita-boot sira bele oportunidade pergunta. Por favor. Lokraik mane, lokraik di'ak ba ita hotu. Ohin, 7 de maio 2020, hodi sala situasaun Sentru Integradu Jestaun Krize nia naran, fila fali mai ita-boot sira, hakarak atu update dadus atuál ba ohin loron. Númeru kumulativu ba teste hamutuk 764. Hein rezultadu hamutuk 61. Kazu konfirmadu mantein 24. La iha kazu foun. Rezultadu laboratóriu negativu, 779. Rekuperadu aumenta 21, quatro provável no 17 pozitivu. Ema ne'ebé mak baixa iha izolamentu agora hamutuk ema na'in hitu. Mate ema la iha. Totál kazu ba karantina no autokarantina. Karantina obrigatóriu hamutuk 123, iha Dili 89, no munisípiu 34. Autokarantina iha Dili la iha, iha munisípiu maka 32. Totál númeru ne'ebé mak pasa ona karantina hamutuk 2077, iha Dili 1639, i munisípiu 438. Hakarak apela mós ba maluk sira ne'ebé daudaun ne'e kompleta tiha ona 14 dias karantina, no maluk sira ne'ebé maka rekuperadu, ne'ebé mak fila tiha ona ba iha hamutuk ho família, komunidade, husu atu nafatin mantein distánsia sosiál, distánsia fíziku, fase liman beibeik, keta halibur malu, sai kuandu iha nesesáriu atu sai, uza máskara, no mós karik mosu fali sintomas ruma relasiona ho COVID, favór komunika ou liga ba 119 ou hakbesik ba fatin fasilidade saúde ne'ebé maka besik. Atu prevene moras ne'e rasik, ita hotu-hotu tenke halo esforsu maka'as. Muda ita-nia hahalok, moris iha ambiente ida saudavel, ho dixiplina, nune'e ita rasik bele hadook moras COVID ne'e husi ita-nia an. Hakarak mós fó esperiénsia relasiona ho krize Ebola iha tinan hirak liubá, iha país balun ne'ebé labarik sira mate ka sai vítima, la'ós tanba kazu Ebola, maibé sira mate tanba moras sarampu. Ho hanoin ida-ne'e, atu fó hanoin ba inan-aman sira, família, atu fó importánsia ka garante ba labarik hotu-hotu tenke hetan protesaun husi moras ne'ebé bele prevene liuhusi vasina. Nune'e mós ba bele kontrola ita-nia an husi moras COVID ne'e rasik. Governu Timor-Leste komprometidu atu nafatin mantein servisus esensiais saúde nian. Atu nune'e hatete mós ba maluk sira atu asegura katak labarik hotu-hotu tenke nafatin hetan vasina tuir oráriu ida ne'ebé maka iha tiha ona kalendáriu ba imunizasaun ne'e rasik. Imunizasaun bele proteje ita-nia vida, bele prevene moras, no mós bele sai aliserse ba ita-nia saúde, i mós bem-estar ba vida tomak. Maske ita bele iha ijiene ne'ebé di'ak, ita bele iha saneamentu, asesu ba bee moos, maibé infesaun ne'e bele nafatin hada'et. Karik ita sira-ne'e la hetan imunizasaun, mak moras sira ne'ebé maka la eziste ona, ou moras sira ne'ebé maka la'ós komún ona, bele fila fali mai ho lalais. I aproveita mós oportunidade ida-ne'e hodi sala situasaun Sentru Integradu Jestaun Krize nia naran, hakarak fó apresiasaun boot ba profisionais saúde no profisionais hotu-hotu ne'ebé mak servisu iha liña frente, ho ita-boot sira-nia dedikasaun tomak, esforsu tomak, maske liuhusi obstákulu oioin, difikuldade oioin, ita nafatin prontu atu serví, atu kombate COVID ne'e rasik. I mós la haluha ba komponentes hotu-hotu ne'ebé mak fó ona fiar ba sala de situasaun Sentru Integradu Jestaun Krize, hodi hala'o knaar ne'e hamutuk, ita bele kombate moras COVID ne'e iha ita-nia rain Timor-Leste. Dala ida tan, obrigada ba ita-boot sira-nia atensaun. Perguntas, faz favor. Mai lima, bele mai. 034. Bele repete pergunta, por favor. Di'ak, boa tarde, doutora. Naran Sigaring, ha'u husi GMN. Di'ak, ha'u iha pergunta tolu haat ne'e ne'ebé relasiona ho señór Arsenio bandu. Ita hatene katak ita-nia governu rasik bandu ona atu ita iha pasajeiru foun mai husi rai-li'ur. I to'o agora mós aviaun la halai. Maibé tanba saida maka señór Arsenio Bano tenke husik ne'ebá mai to'o ne'e? Será que nia iha asuntu importante liu, to'o nia tenke husik hela fatin ne'ebé nia iha ne'ebá to'o mai ne'e mai? I ida fali mós tanba saida mós nia labele tama kuarentena? Tanba sidadaun barak kestiona maka'as tanba sira-nia família hotu-hotu tama, maibé nia la tama. I ida fali mós, dehan katak horisehik, wainhira ita aviaun Airnorth to'o tiha mai, atu fila fali la konsege lori fali sampel sira ne'ebé atu halo teste. Será que ida-ne'e entaun ita lakon ona ita-nia orsamentu hodi aluga aviaun? Obrigada. Sin, atu responde ba asuntu ne'ebé maka relasiona señór Arsenio Bano. Hanesan mós iha estadu emerjénsia faze dahuluk, iha mós ita-nia pasajeirus balun mós mai, maibé husi pontu de vista saúde, no mós iha ekipa mós haree husi parte karantina no parte autokarantina. Se populasaun sira-ne'e maka iha mós fatin ida ne'ebé mak adekuadu, apropriadu, tuir vijilánsia epidemiolojia nia pontu de vista, sira tenke iha uma mesak, labele moris hamutuk ho ema ne'ebé maka vulneravel ka moras seluk, i sira mós bele iha kuartu mesak ho hariis-fatin mesak. Ida-ne'e mós tama mós iha kritériu ida atu bele mós halo autokarantina. Agora, objetivu nia atu mai tanba saida, ha'u labele responde ida-ne'e. I ha'u só bele responde husi parte ida ne'ebé maka servisu saúde nian. I mós, vijilánsia epidemiolojia bá to'o iha sira-nia fatin, haree i preenxe duni kritériu, i nafatin loroloron halo kontaktu ho sira para atu asegura katak 14 dias ne'e sira bele kumpre duni. I segundu, loos, horisehik la konsege hodi teste, tanba iha dokumentus balun mak seidauk kompletu, maibé nafatin ita sei haruka teste sira-ne'e ba iha Darwin. Por favor, evita repete pergunta, por favor. Di'ak, obrigadu, ha'u Francisco Simone, atu husu, timoroan ida ne'ebé mak mate iha durante tanba COVID. Karik doutór bele esplika uitoan nia moras ruma ne'ebé mak afeta ka tebes duni nia kona COVID ne'e mate. Karik esplikasaun dulu. Obrigadu. Infelizmente, ha'u seidauk rona informasaun ida-ne'e. Karik tuirmai, portavós tuirmai, karik ita-boot sira bele klarifika di'ak liután. Obrigadu. Obrigadu, ha'u husi Jonas Timor Post. Ha'u husu esplikasaun, karik doutora hetan, Sentru Jestaun Krize hetan informasaun ha'u, ne'ebé ami hetan husi parte sobre pesoál sira husi ConocoPhillips, sira mós iha dokumentus ne'ebé maka molok sira desloka mai, sira halo tiha kedas karantina iha fatin sira-nian, i hanesan liubá mós, sira mai, sira halo mós karantina iha Hotel Ramelau. Maibé, daudaun ne'e, sira mós hetan tiha ona sertifikadu, katak sira halo karantina 14 dias, i mai sira bele fila ba autokarantina, maibé, nafatin hanesan hatete, sira ekipa ida i ekipa vijilánsia halo nafatin 14 dias de karantina iha sira-nia fatin, atu nune'e bele nafatin preenxe rekizitus ne'ebé maka Ministériu Saúde fó. Sin, maluk sira ne'ebé mak daudaun nafatin iha fatin izolamentu, sira nafatin husi cluster ida hotel Katuas nian. Sira-nia testu sei pozitivu, portantu sira sei nafatin iha ne'ebá, ita sei repete kuandu teste dala rua negativu ona mak foin bele fó sai. Ya, boa tarde, doutór. Nelson de Souza, husi Agência Católica. Atu hakarak reforsa tan perguntas kolega ohin hato'o dahuluk. Liuliu atu husu kona-ba señór Asino Bano nian karik, oinsá mak ita bele aplika autokarantina ba señór. I aleinde karik Sentru Integradu Jestaun Krize iha komunikasaun ka lae ho kondisaun ba autokarantina. Liuliu, oinsá atu bele kontinua kumpre regra, oinsá bele garante katak mitiga propagasaun COVID labele iha transmisaun ba karik família, karik iha sertifikasaun ruma iha COVID. Obrigadu. Sin, hanesan ha'u hatete la'ós señór Arsénio Bano de'it, maibé iha mós UN ajénsia sira ne'ebé mak mai, sira mai ho sertifikadu ida hatete katak sira hala'o tiha ona karantina iha sira-nia fatin, país ne'ebé sira mai, i sira mós iha sertifikadu ba teste COVID nian. I iha ne'e, hanesan ita-boot sira hatene, dezde inísiu, iha mós autokarantina ke ema barak tebes, maibé nafatin profisionál saúde sira, liuliu vijilánsia epidemiolojia, sira halo, loroloron sira halo kontaktu ba ema sira-ne'e, atu karik sira iha sintomas ruma, sira bele bá kedas atu foti amostra. I ida-ne'e ita-boot sira lalika preokupa tanba servisu vijilánsia hala'o hela sira-nia knaar ne'e ho profisionál duni. Obrigadu, kolega sira. Obrigada.